Ju ju aro ekbar bekkunore Chakma Times toppettun, sei loge bek Chakma Times ringi seye ar suniye bab bei ma bonuno idu um um hospana. Baledi parjar gurinei ecche aro ekkan hub dol hobor ninei somar bodi age begor baledi hoboronal Chakma Times. Ecche 14 tarik September 2024 Ingrejit Branch YCA Fultulit gurilak ekkan jibonot nang hine pare para gunor ham. Ami je bege hobor pei bare je dinot egoja bor gurinei jolba jolba jor ober bai, jar karone gaj baj bek ugure nejai. Har hokke hi do jai je hissu tar guri no bajje. Thik sedokke guri bare je dinot egoja jor oberor sere sere goda dongso guri dilo nijiredot 12 tarik September majot Bharatsen Tongchonge gor dor. Bejara Bharatsen Tongchonge sogedi no dege, adi no pare, aro hegan doromoro guri thik nei. Senotte tar hostogan nijor babi ujeinei ade hodola goran tuli dilak adamme aro YCA loge Fultuli Village Council. Ittur hone ju ju patturu turu bekkunore Chakma Times nijor mone gurinei hospana dinei lok duri thebar otalle hojoli thelo, patturu turu.